A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih gunv hiuv yie cin nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv meih hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, maiv maaih waac gauh ceng Njoux Ziouv. Yesu nyei mbuox yie haih liuz, Ziouv kuinx mbuo hnyouv duqv baengh orn. Yie haih liuz Ziouv nyei kuv mbuox, yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv tengx mbuo nyei zuiz guangc nzengc, liuz Tin-Hungh nyei yungh dorn daaih, fongc horc ninh ganh tengx njoux mbuo, maanc zoux mbuo ganh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, ih hnoi aengx nzuonx daaih duqv aengx buangh doic oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic hnangv haaix nor jiex daaih ih ziex hnoi fai ih ziex norm leiz-baaix yiem longx nyei fai? Fai maaih haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se ndau wuov mbuo maaih ziangh hoc a'hneiv njien-youh yaac maaih ziangh hoc buangh zuqc la'nyauv nyei jauv. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh orqc, maiv gunv mbuo hnangv haaix mbuo yaac hiuv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic mbuo yaac maiv guangc mbuo nyei ziangh maengc orqc. Weic naaiv ih ndorm mbuo aengx duqv aengx buangh jiex yiem naaiv ndau wuov dienx taaih, a'hneiv duqv caux jienv meih mbuo mienh muoz-doic jiu tong oc. Naaiv norm ziangh hoc se benx dongh mbuo aengx duqv hnamv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, bun mbuo aengx lomh nzoih duqv mangc taux Ziouv Yesu ninh hnangv haaix zoux mbuoqc horngh nyei sic weic orn mbuo nyei hnyouv yaac bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Yesu za'gengh hnangv haaix zoux orqc. Yie mbuo mienh muoz-doic maaih haaix dauh maaih Ging-Sou nyei fai? Se gorngv meih mbuo maaih nor, bun mbuo lomh nzoih koi mangc gaax. Yiem Yo^han Sou da'feix zaang 43 yiemc mingh taux 54 yiemc oc. Ih hnoi oix gorngv nyei se gorngv taux Yesu zorc longx domh jien nyei dorn weic yiem naaiv Yo^han Sou da'feix zaang. Yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz hitv dangh maaih jiez gorn porv mengh taux Tin-Hungh ndau wuov nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Jiex liuz wuov deix ih hnoi Yesu cuotv jauv mingh Gaa^li^li Saengv. Yesu ganh gorngv jiex douc waac mienh yiem ganh nyei deic-bung, ganh nyei mienh maiv taaih ninh. Taux Gaa^li^li Saengv, Gaa^li^li Mienh zipv ninh, weic zuqc ninh mbuo yaac mingh Ye^lu^saa^lem jiex siex maengc zipv, ziouc duqv buatc Yesu zoux nyei yietc zungv sic. Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz, dongh zinh ndaangc ninh longc wuom zoux benx a'ngunc diuv wuov norm laangz. Maaih deix hungh nyei domh jien, ninh nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc mi'aqv. Domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih mbuo maiv duqv buatc yie zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, meih mbuo zungv maiv sienx yie. Domh jien gorngv, Domh Gorx aac, tov meih gan yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. Yesu gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh jien sienx Yesu nyei waac, ziouc nzuonx mingh aqv. Nzuonx gau, buatc ninh nyei bou daaih mbuox ninh, Ih zanc meih nyei dorn longx mi'aqv. Ninh naaic ninh nyei bou, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Ninh mbuo dau, A'hnoi nqa'haav aanx yietc norm ziangh hoc sin laangh mi'aqv. Wuov dauh dorn nyei die ziouc jangx zuqc za'gengh doix Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh ziouc sienx Yesu nzengc. Naaiv se Yesu yiem Yu^ndie Saengv mingh Gaa^li^li Saengv zoux da'nyeic nzunc mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo mienh muoz-doic aac, taux naaiv mbuo oix mangc gaax Ging-Sou, naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo, liuz maaih haaix nyungc dongh mbuo hoqc hiuv taux naaiv Ging-Sou nyei waac. Mbuo baamh mienh orqc, yiem naaiv baamh gen maiv gunv hlo faix, baengc nyei jauv se mbuo biaux maiv ndutv orqc. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo zuqc buangh baengc kouv haic nyei, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung yaac maaih camv dauh dongh ndau wuov butv baengc camv nyei, maiv gunv maaih sienx nyei yaac maaih, mv sienx nyei yaac maaih, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo yiem Zingh Maix se yiem benx norm mungv. Yie ganh duqv buatc camv dauh maiv gunv mbuo mienh muoz yiem caux norm mungv yaac daaih naaiv norm Zingh Maix weic lorz ndie-sai. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo hiuv gorngv mbuo haaix ndau maaih ndie-sai dongh longx, mbuo yaac zungv oix mingh lorz, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo butv baengc, mbuo zungv oix mingh tov ndie-sai tengx mbuo liuz zorc mbuo nyei baengc fai tengx zorc mbuo nyei fu'jueiv. Liuz yie buatc camv dauh nyei yiem maiv gunv mbuo Janx-Laauv mienh muoz yaac maaih camv dauh duqv daaih Zingh Maix weic zorc baengc, weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih ndie-sai longx orqc, yaac za'gengh haih zorc duqv. Weic naaiv mbuo duqv doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou yaac za'gengh zien haic nyei orqc. Naaiv dauh domh jien ninh hiuv gorngv Yesu benx yietc dauh domh ndie-sai orqc, yiem wuov norm ziangh hoc Yesu se benx yietc dauh dongh haih tengx duqv ninh nyei fu'jueiv, tengx duqv ninh nyei dorn. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yiem naaiv diuh jauv-louc mbuo duqv hoqc hiuv taux gorngv naaiv dauh domh jien nyei ziangh maengc za'gengh biux mengh yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv ninh ndau wuov benx domh jien mv baac ninh maaih hnyouv hiuv duqv Yesu hnangv haaix, ninh yaac za'gengh maaih hnyouv oix lorz kaux Yesu, Yesu ziouc tengx ninh. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei ziangh maengc orqc, mbuo buangh zuqc Maiv gunv benx sin zaangc nyei baengc fai benx ndau wuov haaix nyungc baengc, mbuo hoqc hiuv mangc gaax oc. Mbuo hnangv haaix nor haih tov Ziouv Yesu tengx. Se gorngv mbuo mangc naaiv dauh domh jien oc, ninh nyei ndau wuov hnyouv, mbuo buatc ninh za'gengh benx yietc dauh dongh koi hnyouv oc. Ninh da'yietv ninh maaih nyei hnyouv se ninh koi hnyouv bun Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nor, ninh gorngv yiem 43 wuov yiemc taux 45 ninh gorngv, Yesu ganh gorngv jiex oc, yiem douc waac mienh yiem ganh nyei deic-bung, ganh nyei mienh maiv taaih ninh. Weic naaiv Yesu se benx ndau wuov cuotv seix nyei ziangh hoc yiem ndau wuov Mbetc^le^hem yaac hlo yiem Naa^saa^letv. Naa^saa^letv Mungv nyei mienh muoz yiem wuov se maiv koi hnyouv zipv Yesu. Weic naaiv yiem Naa^saa^letv nyei mienh maiv haih duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv haih duqv ndau wuov Yesu tengx weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh guon haic, guon mv bun Ziouv Yesu bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Yesu daaih ndau wuov yiem Gaa^li^li Saengv nyei ziangh hoc, mbuo buatc mangc Ging-Sou Gaa^li^li Saengv benx norm saengv dongh Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei. Liuz naaiv yiem Kaa^naa Laangz, mienh muoz jangx duqv nyei fai? Kaa^naa Laangz se jiex daaih mbuo gorngv yietc nzunc gorngv Yesu zoux da'yietv nyungc ziangh hoc se yiem Kaa^naa Laangz. Weic naaiv Yesu yaac bieqc taux naaiv norm laangz mv nzunc. Liuz yiem naaiv yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic benx da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo buatc gorngv yiem Gaa^li^li Saengv fai yiem Kaa^naa Laangz, mienh ninh mbuo maaih hnyouv yaac maaih koi hnyouv zipv Yesu. Weic naaiv Yesu cingx daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv dauh domh jien ninh yiem ndau wuov Kaa^be^naa^um se benx yietc norm mungv oc. Kaa^naa yaac benx yietc norm laangz. Weic naaiv yiem Kaa^be^naa^um Mungv daaih Kaa^naa Laangz se go deix nyei mv baac mbuo buatc naaiv dauh domh jien ninh za'gengh maaih hnyouv koi hnyouv bun Ziouv Yesu. Ninh hiuv duqv gorngv Yesu daaih taux ninh mbuo nyei ndau wuov mungv, daaih taux ninh mbuo nyei saengv, ninh ziouc daaih lorz Yesu, weic zuqc ninh za'gengh buangh zuqc kouv haic nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh nyei dorn se maiv nangc longx. Ging-Sou gorngv ninh nyei dorn oix zuqc daic aqv. Se gorngv Yesu mv daaih tengx nor, ninh za'gengh daic aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih koi hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu. Ninh nyei hnyouv za'gengh zipv nzengc Yesu, daaih taux tov Yesu tengx oc. Weic naaiv dauh domh jien ninh daaih taux ninh tov Yesu hnangv haaix? Ging-Sou hnangv nor fiev, Ging-Sou fiev jienv gorngv, domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz, ninh ziouc mingh lorz tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. Naaiv se Ging-Sou fiev jienv hnangv naaic, bun cing gorngv ninh nyei dorn za'gengh maiv haih yangh jauv aqv, bueix jienv wuov coux hnangv, zuov mangc gaax haaix dauh haih tengx duqv. Liuz yie hnamv daaih naaiv dauh domh jien ninh se benx yietc dauh zoux hlo nyei mienh. Hnamv daaih ninh mv zueiz jienv wuov zuov hnangv. Yie hnamv daaih ninh mv baac maaih lorz ziex nyungc za'eix mingh lorz ziex dauh ndie-sai fai mingh lorz bangc ndie kaux ziex dauh, mv baac buatc hnamv daaih maiv maaih lamh kaux dorngx. Liuz maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv ninh nyei dorn. Mv baac zoux gau ninh haiz gorngv Yesu daaih taux ninh mbuo nyei mungv, daaih taux ninh mbuo nyei laangz. Weic naaiv ninh cingx daaih koi hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih, bun Ziouv Yesu daaih tengx ninh nyei dorn weic zuqc Yesu yiem fatv deix nyei oc, daaih taux, lamh taux ninh mbuo nyei deic-bung aqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu, benx yietc dauh dongh hnangv butv baengc nyei mienh nor, se gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih, mbuo ziouc duqv zipv Ziouv Yesu. Yesu yaac haih njoux meih, haih tengx meih duqv. Mv baac se gorngv meih benx ndau wuov yietc dauh hnangv Naa^saa^letv mienh muoz fai dongh guon jienv hnyouv maiv kangv zipv Ziouv Yesu nor, maiv gunv meih nyei baengc fai meih buangh nyei, Yesu yaac maiv haih tengx meih oc. Weic naaiv mbuo oix zuqc koi hnyouv, Yesu ziouc daaih haih tengx meih duqv. Da'nyeic dongh mbuo hoqc hiuv nyei oc, mbuo buatc domh jien, ninh za'gengh hnamv nyei jauv, ninh koi ninh hnamv nyei jauv eix leiz hnangv nor, ninh hnamv daaih Yesu oix zuqc mingh taux ndau wuov ninh nyei laangz. Naaiv ninh se ninh hnamv nyei za'eix. Ninh yaac oix bun Yesu mingh za'gengh mingh taux ninh biauv mingh cingx daaih ninh dorn haih longx. Ninh kungx hnamv jienv gorngv, se gorngv Yesu yiem naaiv Kaa^naa Laangz nor, ninh nyei fu'jueiv hnamv daaih maiv haih longx. Naaiv benx yietc norm dongh mbuo hnamv bun mbuo hiuv gorngv, maaih ziex nzunc dongh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh oix zuqc hnangv wuov zoux hnangv naaiv zoux, ei jienv mbuo nyei za'eix, ei jienv mbuo hnamv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nor, mbuo gorngv mbuo buatc Yesu mv duqv mingh taux Kaa^be^naa^um, dongh ninh nyei dorn butv baengc wuov norm laangz. Yesu kungx yiem jienv Kaa^naa Laangz hnangv, mv baac Yesu haih zorc duqv baengc nyei. Yesu yiem yietc norm laangz yaac haih mingh zorc baengc mienh yiem yietc norm laangz duqv. Weic naaiv Da'nyeic dongh mbuo hoqc hiuv se hnangv nor, mbuo maiv haih aapv Ziouv Tin-Hungh fai mbuo nyei maiv haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor haih tengx mbuo. Mv baac gunv koi mbuo nyei hnyouv liuz koi mbuo hnamv nyei jauv bun Yesu ganh ei jienv ninh nyei za'eix tengx mbuo. Ziouv Yesu nyei za'eix se mv hnangv mbuo nyei za'eix orqc. Naaiv dauh domh jien hnamv gorngv, se gorngv Yesu mv mingh taux ninh mbuo laangz nor, ninh fu'jueiv mv haih zorc. Weic naaiv nzunc baav mbuo yaac hnamv daaih gorngv, nzunc baav mbuo hnamv gorngv, se gorngv mbuo buangh baengc ni, mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ni orqc, mbuo zuqc hnamv daaih gorngv, Yesu oix zuqc hnangv wuov hnangv naaiv zoux, mbuo cingx daaih hnamv daaih haih tengx duqv. Mv baac ei naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc naaiv diuh jauv-louc nor, mbuo hiuv gorngv naaiv dauh domh jien ninh hnamv nyei se mv hnangv Tin-Hungh hnamv. Ninh hnamv se gorngv Yesu mv mingh taux ninh nyei laangz nor, ninh fu'jueiv ziouc daic aqv. Liuz gaanv jienv mbuox Yesu gaanv mingh orqc. Mv baac ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh nyei za'eix mbuo buatc gorngv, Yesu hnamv haic naaiv dauh domh jien, ninh maaih za'eix haih tengx ninh. Yesu maiv gunv ninh mv duqv mingh taux ndau wuov Kaa^be^naa^um fai wuov ninh nyei dorn butv baengc wuov norm laangz, Yesu yaac maaih hatc maaz haih zorc duqv nyei. Yesu yaac haih tengx duqv ninh nyei dorn. Maiv gunv Yesu mv duqv souv jienv yiem ninh nyei dorn nyei nza'hmien maan jienv ninh dorn, mv baac Yesu maaih hatc maaz haih tengx duqv taux. Naaiv mbuo buatc za'gengh mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv mbuo za'gengh buatc za'gengh zien haic nyei hnamv nyei mienh muoz. Yie hnamv daaih, yie jangx zuqc yie ganh fai jangx zuqc mbuo maaih camv, maaih ziex nzunc mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz duqv fienx gorngv ninh mbuo maiv gunv sienx fai maiv sienx nyei mienh butv baengc fai ndau wuov qiemx zuqc daux gaux, qiemx zuqc Yesu tengx. Liuz mbuo duqv haiz fienx, mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux, yiem jiu-baang fai yiem mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, weic tengx yietc dauh mienh yiem ganh norm laangz, yiem ganh norm dorngx, fai yiem ganh norm mungv, maiv gunv yiem ganh norm guoqv, dongh mbuo haiz fienx, dongh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo kouv qiemx zuqc Yesu tengx. Mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei daux gaux fai lomh nzoih jorm hnyouv nyei weic wuov dauh daux gaux, mbuo zungv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, zeiz nyei fai, tengx wuov dauh mienh muoz. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv mbuo hnamv maiv zaaic, maiv gunv mbuo hnamv daaih hnamv maiv taux nyei dorngx, Yesu zungv haih zoux orqc, Tin-Hungh zungv haih zoux duqv. Weic naaiv da'nyeic dongh mbuo hoqc hiuv se oix zuqc koi mbuo hnamv nyei jauv, mv dungx bun mbuo hnamv nyei jauv fai mbuo nyei za'eix laanh zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, fai dangv zuqc Ziouv nyei qaqv, weic zuqc Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic gauh camv dongh mbuo hnamv duqv zaaic nyei jauv. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou aengx gorngv jienv mbuox mbuo gorngv taux da'faam dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv orqc. Mbuo buatc naaiv dauh domh jien, ninh jiez gorn maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Ninh jiez gorn hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, dongh ninh duqv caux Yesu gorngv liuz waac. Zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh dongh caux Yesu gorngv waac, koi hnyouv bun Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yiem naaiv se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou orqc, yiem 50 wuov yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv mbuox wuov dauh domh jien, ninh gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Domh jien hnangv haaix nor? Ging-Sou yaac gorngv domh jien yaac sienx Yesu nyei waac, ziouc nzuonx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei waac, mbuo za'gengh duqv ndau wuov buatc ei jienv mbuo sienx orqc. Mbuo buatc wuov dauh domh jien ninh yiem go nyei daaih lorz Yesu, mv baac se gorngv mbuo naaiv mbuo mangc gaax ninh za'gengh benx yietc dauh dongh koi hnyouv sienx Yesu nyei waac. Se gorngv ninh maiv sienx nor, yie hnamv daaih ninh ziouc mv ei jienv Yesu nyei waac nzuonx, zeiz nyei fai? Weic zuqc se gorngv ei jienv Yesu nyei waac nzuonx nor, buatc hnangv jangx ninh baeqc baeqc daaih liuz yaac mv duqv haaix nyungc. Se gorngv duqv nor se hnangv jangx Yesu caux jienv nzuonx nor, se benx hnangv jangx maaih lamh hnamv, weic zuqc Yesu mv nzuonx naaic hnangv jangx maiv lamh hnamv, zeiz nyei saah? Se gorngv Yesu daaih tov gorx Yesu, Yesu yaac mv gan jienv nzuonx nor, ei hnangv naaic ninh nyei dorn hnangv naaiv haih longx. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc ninh caux Yesu gorngv waac, ninh duqv buatc gorngv ninh dorn haih longx. Mv baac ninh za'gengh maaih sienx fim. Ninh sienx Yesu nyei waac, ninh sienx gorngv Yesu maiv la'nqongh-baeqc. Liuz Yesu yaac maaih hatc maaz. Maiv gunv Yesu maiv nzuonx, mv baac ninh sienx gorngv ninh nyei dorn ziouc longx aqv. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mangc jienv mingh mbuo ziouc buatc ninh nzuonx nyei ziangh hoc ninh yaac mv gaengh hiuv gorngv ninh nyei dorn longx. Ninh weic zuqc ninh yaac mangc mv buatc weic zuqc ninh dorn yiem wuov biauv. Ih zanc ninh cuotv daaih lorz Yesu se yiem norm laangz. Mv baac ninh maaih sienx fim orqc, bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu nyei waac liuz ninh ziouc nzuonx. Maiv gunv ninh mangc haaix jangx mv buatc haaix nyungc, mv baac ninh nzuonx ei jienv ninh nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei, za'gengh oix duqv. Yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Naaiv dauh domh jien yaac sienx dingc, ninh maaih lamh hnamv, ninh sienx dingc Yesu nyei waac. Maiv gunv ninh mangc maiv buatc ninh dorn haih longx, mv baac ninh hnangv nor, ninh sienx gorngv ninh dorn ziouc longx aqv, weic zuqc Yesu hnangv naaic mbuox ninh. Maiv gunv ninh maiv gaengh buatc ninh dorn longx fai maiv gaengh longx, mv baac ninh sienx gorngv ninh dorn oix longx, se gorngv Yesu hnangv naaic gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haiz ziex Yesu nyei waac, mbuo haiz Ziouv Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo nyei sienx fim ni hnangv haaix? Mbuo za'gengh sienx kaux Yesu nyei waac nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei waac, mbuo za'gengh buatc hnangv naaiv, hnangv dauh domh jien nor oc. Dauh domh jien ninh sienx Yesu nyei waac liuz ninh nzuonx. Nzuonx gau ninh buatc ninh nyei bou daaih taux liuz mbuox ninh oc, gorngv ih zanc ninh nyei dorn longx mi'aqv. Ninh hnangv nor, ninh za'gengh haiz a'hneiv orn-lorqc haic weic zuqc ninh nyei sienx fim za'gengh hnangv jangx duqv buatc zienh liuz ninh aengx nzuonx yiem ndomh jauv duqv deix maaih lamh hnamv weic zuqc ninh hiuv fienx mi'aqv. Mv baac gengh duqv buatc gorngv ninh dorn za'gengh longx weic zuqc ninh duqv haiz fienx hnangv. Mv baac yietc da'yietv nor ninh mv baac buatc gorngv Yesu gorngv nyei waac za'gengh zienh haic. Ninh en longc jienv sienx fim aengx yangh jienv jauv nzuonx. Nzuonx gau taux biauv mingh ziouc buatc ninh dorn longx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv za'gengh benx hnangv jangx sienx fim nyei jauv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo sienx Yesu nyei mienh fai maiv sienx yaac fih hnangv. Mbuo qiemx zuqc sienx fim oc. Mbuo sienx jiez gorn sienx liuz, mbuo gunv sienx jienv mingh taux buatc dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv dungx daaux nqaang nzuonx oc. Hnangv naaiv dauh domh jien ninh sienx Yesu nyei waac, ninh nzuonx mingh, ninh hungx jienv jauv nzuonx taux biauv mingh ziouc duqv buatc zien hnangv ninh sienx nyei jauv. Liuz mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yaac za'gengh benx dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mv dungx tuix bouc oc. Mv dungx nzauh yaac mv dungx gamh nziex gorngv mbuo sienx liuz mbuo ziouc mv duqv haaix nyungc, fai mbuo sienx liuz mbuo buangh nyei jauv Yesu maiv haih tengx. Weic zuqc Yesu za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Maiv gunv benx baengc fai benx haaix nyungc dongh ndau wuov mbuo qiemx zuqc ninh, ninh zungv ziouc haih tengx oc. Weic naaiv oix tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz se gorngv haaix dauh nduov maaih baengc fai haaix dauh buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, fai haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu nor, oix orn mbuo mienh muoz hnyouv gorngv hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo haih koi mbuo nyei hnyouv zipv Yesu nor, Yesu ziouc haih tengx. Mv dungx guon hnyouv oc. Se gorngv mbuo guon hnyouv nor, mbuo se hnangv Naa^saa^letv nyei mienh muoz yietc liuz maiv haih duqv buatc Ziouv Yesu mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se zoux dongh ndau wuov koi hnyouv bun nyei. Liuz bun mbuo hnamv gorngv Yesu maaih hatc maaz. Maiv gunv mbuo hnamv maiv zaaic nyei jauv, Yesu yaac haih tengx duqv. Bun mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei waac, weic zuqc sienx fim se haih tengx duqv mbuo. Liuz naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh liuz nor, tov mbuo mbuo sienx wuonv, sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gaengh sienx nyei mienh, tov meih mbuo hnamv mangc gaax naaiv deix jauv, hnamv mangc gaax Tin-Ging-Sou nyei waac. Za'gengh zien nor, tov meih koi hnyouv oc. Tov meih koi hnyouv zipv ninh, sienx kaux ninh. Se gorngv meih koi hnyouv, Ziouv Yesu yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Ninh haih tiuv meih nyei maengc. Ninh haih zorc meih nyei ziangh maengc, oix goiv meih yienh meih nyei maengc duqv nyei. Weic naaiv se tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac orn meih mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv. Ih hnoi se gorngv nzengc mbuo naaiv liuz, aengx buangh jiex diex hnoi orqc, yiem naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm ndau wuov dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.